io non lo faccio via che ce l'ho detto ok questo lo dico tutti ai ragazzi no voleva che entrasse vai Carmine vediamo se lo fai la fermo con una mano sotto più sotto io lo sbaglierò con una mano ti ho conosciuta così io sbaglio far 07 di giotette io passo da Raffaele mamma è ancora più tutta la telecamera che visuale iPhone 16 Pro Max è più vicino bravo è vero è vero è vero non lo sbaglio stesso no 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 H loro due tu no loro due ti era devo rifare io oh ok devo rifare io passo passo con la mano debole sempre con una sempre con la mano debole e poi con la sinistra solo una mano senza due solo una così wide open inoltre è vero è vero è vero questo è vero è vero è vero è vero è vero è vero ma noi devo scarci Vieni da Ho paura Nooo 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 Le stiro la lettera qua Cheat Nooo Nooo Lo voglio fare Basta Nooo Ho sbagliato Ma che ne sono? Dai No Ho sbagliato Ho sbagliato il primo Sono più come tu Vieni da Non avevo capito come la demonata Poi tu siete H o tu Carmine No questo non vale Ma si che vale No che vale No Hai sbagliato il primo Pure lui lo può rifare Allora Ecco Vai Va bene Carmi Carmine Davide sei una or Nooo Io che cazzo ho sbagliato Stuccio No no Uno non hai sbagliato sicuro E questo pure Tu non hai sbagliato No quello con la mano sinistra Sbagliato Tu sei H e O come me H e O come me Ah e tu sei allora già H e O Eh Ok vai Julia Ho rupore la felcia Io Uffank Palla sul piede poi Ah No un tiro normale ah Bella Ah ahahah Ah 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 ahahah Orso lui Mi piace questo Ma io l'ho già fatto Ma sono le 18 e un quarto Ho iniziato il derby Ho visto le linee del coso Non lo stavano tenendo Chiama il bar ora Infatti Questo è il peggio di Martino Marinello che gli arriva la parronata in faccia Il telefono gli va in faccia Cos'è? Palleggio con la sinistra e zio con la s Mai non ho capito che dobbiamo fare Palleggio con la sinistra e zio con la s Vai Catti vai tu No sto facendo il video Non mi fido più Palleggio con la sinistra La prendi e tiri E' al tabellone Obtenne palleggio Infatti che si A tra l'altro Scarbile è or No orso sai Io sono H ongore Se perdi Eccolo Olè Ha perso prima lui di me Io lo sei perdito insieme Vai Rà palleggio Ma vai più vicino Eh no Eh ormai tappi No pure tu è bene Ma non ho inquadrato anche il canestro Ma se no Sì sì l'ho inquadrato Eh non l'ho inquadrato il canestro No l'ho inquadrato L'ho inquadrato Ma stai un cazzo Tieni Ma non è vero Ma l'ha fatto che sia roccio Ma è l'altra volta No ma Camino ha paura di non saperlo fare Ma io non so Ma non so Ma che giocchietto Quella dire che c'è Or Ma è difficile ti giuro Or È difficilissimo Te lo assicuro Ti giuro è difficile Eh grazie Tutti con la mano mosh No con la destra Eh dico Ma tiate mosh Eh vedi Con la sinistra E poi Con una mano con il nuovo Eh grazie C'è tutto l'Inter e il Milan Ma come faccio Vai cà Se ne andò Fuori dai giochi Allora Davide Carmine Hanno perso Io Ho perso E mancano Ancora Ma tu stai H Lui sta Or E lui Or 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 Minchia devo farle Uno di un bagger Devo farlo Non c'è Non c'è bisogno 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 Destro Sinistro Sìri Spiega Destro Sinistro Sìri Da Uno Due Pomp Così devi fare Ti devi spostare la palla Da Devo far salire La spalla La spalla Uno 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 Guarda Davide Guarda Il secondo Il secondo Della palla Come si scarsa Il difensore Non devi guardare i piedi Di male Devo fare due passi La palla Ma i passi ti vengono Le mani Eh La palla Guarda le mani La palla Non capisco Perchè la devo alzare Perché c'è l'avversario Se tu fai così Quello si mette davanti Vabbè Mettiti in mezzo Così diviene naturale Anch'io No, la faccio io! POV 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 Ma al primo passo o al secondo? Conducere l'avanti Conducere l'avanti Conducere l'avanti Conducere l'avanti Vieni qua Vieni qua Vieni qua Ma vieni qua Ma faglielo capire Dopo glielo faccio capire Adesso il mio intento è vincere Vabbè un tiro libero Treva il piede sulla linea Posso? Aveva il piede sulla linea Aveva il piede sulla linea Aveva il piede sulla linea E' entrato in punto competitivo No, è la sua mod Cioè non è che Capito, ma penso quanto fai Palleggio un po' al volo Cos'è? Cos'è? Ma non va, fai un altro No, no, è proprio così il tiro Palleggio e poi tiro Non ho capito che devo fare Palleggio e poi tiro E poi tiro Che io devo fare così? Palleggio e poi tiro Come se fosse Come se fosse Fallo C'è No, no, come voi S S di È come succulento Nooo, nooo, ho fatto quella tabella, ho fatto quella tabella Nooo, ho fatto quella tabella, ho vinto No, non hai vinto proprio niente, ho vinto Ho vinto? Ho fatto la tabella Ma no, ma basta, ma non ho fatto la tabella Ma manco io sopra il loro step Fermo, fermo No, non hai vinto niente, continui Ma non hai vinto la palla, non hai vinto No, devi continuare, non hai vinto Ma che vuol dire? L'ho fatto la tabella L'ho fatto la tabella Ma stai facendo la stessa cosa, ma non vuole se fai dire che l'ho fatto la tabella Sì, adesso no Ma c'è una regola che fa Ma lì l'ho fatto direi, quello ha fatto la tabella Eh? Ma l'ho fatto la tabella Ma l'ho fatto la tabella Ma l'ho fatto la tabella Ma voglio giocare prima Poverse Ma l'ho fatto la tabella Ma l'ho fatto la tabella Ah, ah Ah Ma è che cos' ho fatto il mio Lo stagione Un altro Un altro